যতনো সারি কাহাম sekango issorno hambairo tei hambairo jotto sini diprasani takuk tei bukhogrokno tamni hingke sini pedal yatra jeng more than 2 months 2 mas upor jeng pedal yatra sini diprasa dopani bangai yok sama mana bagai jeng himlaimani abo jeng simi kosto khaimani ya abo jotto lukurok khulumani diaimani tei surimani bisingtui jotto no success ongoi phaika success ongmani ongklogo sini jotto taku bukurokni phan tongo tani hingkangke sini diprasa rogni phan sara jeng omo kono motei khaimia hain bangai tewaisa jottono no hambairo tei omono ang kok kesarnani musugo sini diprasa rokno sini Sir David Morasing je tini welcome khaijak pro kok samani abono jeng muito narengna nango tamke jeng jotto kwbangma neta rokno no nailaikha nuklaikha abo tabo public ni yago jeng yaphari rokhe sanai jeng groupism khayawinai jeng nini ani khagyawinai jeng bomo bo soi bomo bo correct abono sayawinai jeng je public rok songmani abono jeng leader snamna nango haise tamike ang o 2 mas sini lukurok diprasa lukurok surimani bisingtui sogikha kosto tamo sikha bujikha abo neta rok MDCs MLS ministers borok bahaibo borok toma khaikha abo jeng jottono experience manka sikha haise tofano public rok wansogoi public rok bujina nango bahai borok toma khlai jeng politics nei khasikhene nugui phaikangkhene sini diprasa rok hat ei dofani bangai hinai jeng sawi khnawi phaio eba ke hat ei dofa hinai hofano ha ni bangai sini MLA MDCs sini leaders koto jesupa nangtheng borok sabo tamu khlaikha abo jeng wansok naithangkai jeng saimano ha ni bangai khok busuk ba ra busuk ba busuk taka busuk rang sabo samungo phanangkha ba chini ha bo mung kaisa manani bagai jeng bo jagao rang no use khaikha main ke abono jeng politics khaipano politics ni tuikhe jeng rajniti ni tuikhe thangphano jeng first sini daito hingkangke ha bumung manani eba ke ha registration khlainani eba ke jeng land rights manani abono tui jeng accord implementation ni bagui thango greater Tipraland ni bangi thango illegal migrant ni bangi thango a kaitham je jeng sanmani noman khang kaise jeng yok samungman drop nai haise ar jeng ha no tuibui samung khlaiya hingkai jesupa nangtheng hak ringke jeng bo jagao nok tangnai hak ringke bo jagao jeng mui kwthung kaiwi chanai jeng hai hawo to kaiwi chamaya bole hak ringkangke jeng biang tongnai joto ni sai sini ha si most important aboni bagai ang ani public diprasa rokno ang koyani musugo tabo khadi jeng public rokno jeng yaphari rolainai bwskangni salo thinango jeng bomo hai borokno jeng leader snamnai bomo hai borokno jeng bomo hai borokni kokno nanai abo janija area o janija public ni diprasani musuk mungkhaino diprasa rok janija area o janijano sus khlailayani sakthar di eba ke
bubagra no kabang man femlog nai kognaro nai abahai kabang man tongoi mano tani ke bubagra bahai ne joto grass level saiman yango joto leaders no saiman ya tongo ingkang ke bubagra je leader bobai tongnai ba je leader boni oro thangi kok sainai aboro ni kok ro khana kogo but abo bai problem solve ungya problem bahake solve ungnai ingkang ke je jani ja area ni public ro je borok no songnai ba je borok musungman hake khai khangke jani ja local ni tiprasa ba public rock borok song khangkene joto jaga no pass ngai manai ar pass ngai bahai local ni leaders no naya hangke borok ulo mazra manai abon bagai ang haine hai joto tiprasa rang no hambai ropio sini pedal yatra o subamani bising subamani bagai tebo sar david no bo ang hambai ro tamni ke boni netrite omo hai samung photo rok khlai mano tebo buskango tebo khlaine ne asa khlaiu pari sing yak bai yak rom layono thansang layono thansa nei buku baisimi inkane ungya abo joto no wan song na nango tamni hinke public rok siwo je bahai ke public rok siwo je bo neta bahai bu abo joto no jodi sia anke nerok ano phone call khai bo sungui bai mano ang joto no sai mano tamke जों joto thansang nani nangnai thansang laisinai badi जों समai tanglaibo bosor जों sajaknai kokno salayano haijaknai kokno hailaibano a kokno poito khlaiwinai जों chini sobano buskangot matelanglainai jotono haina hai hambai sayarok sajakmani tonghang nakar baidi bubagra long live tiprasa long live tiprasa daikino yok samung manthang jotono hambai khulumkar